Hayırlı aqşamlar! Meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Daa bir kere Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün studiyada men, Gülsum Halilova, çalışam ve bu saat, nevbetteki bu saat yayınlarımızğa devam etemiz ve yayınımızğa qoşulacaq musafirimiz ile beraberlikte meraqlı bir ikâyeni bugün diñleycekmiz. Meraqlı bir ikâye bugün yayınımız çerçivesinde Bugün yañğıraycaq bu musafirini biz ATR telekanalınıñ yayınına, ğaliba, eñ azından menim aqılımda olğanğa köre, iç davet etmegen edik, iç bulunmağan edi. Amma özüni de asılda biz büyük cenk başlağanından soñra tanıdıq ve bizim yaqın dostumız, yaqın arqadaşımız oldı özü. İşte böyle bir Asıl da, bu cenk bazı böyle imkânlar berdi, şanslar berdi insanlarğa. Elbette ki, biz bunı istemey edik, bu cenkni istemey edik. Olmasa edi, daa yahşı olur edi. Amma cenk şaraitlerinde o qadar, işte, yañı insanlar tanıysıñ ki, o qadar, işte, Qaramanlıq yapqan, bundan evel iç bilinmegen, amma, işte, soñra özüni belli etken insanlarnı köresiñ, bu insanlarnen tanışasıñ ve, çoq şükürler olsun, işte, böyle insanlarnen körüşmege, laf etmege imkânıñ peyda ola. Ve, işte, bu yayınımızğa qoşulacaq musafirimiz de özü zaten Türkiye vatandaşı, amma uzun yıllardan berli Ukrainada yaşay ve Ukrainada farqlı işler, farqlı, demek, müessiseler işlete ve ilâhre, zaten özü de iş adamı ve Mariupolde yaşay edi, hususan, işte, büyük cenk başlağanında, bilesiñiz, eñ şiddetli çatışmalar, hususan, Mariupol etrafında ve Mariupolnıñ şeeriniñ özünde devam ete edi ve Mariupol ciddiy bir şekilde bombardımanlar altına, bombardımanlar tübüne tüşti, anda on biñlerce, belki de yüz biñlerce insan elâk oldı. Biz bunıñ Tam sayısını bile ale daa bilmeymiz, çünki Mariupol rus işğalcileriniñ nezareti altında şimdi buluna ve anda bulunğan bir çoq insanlar rus bombardımanları neticesinde elâk oldı. Anda bulunğan Ukraina Silâlı quvetleri askerleri, işte, Azov taburınıñ askerleri, Azovstalnıñ qorçalıluvı vaqtında zaten yayınlarımızda bularnı Aydınlatqan edik, çoq zor künler keçirdiler, soñra bir qısmı işte ruslarnıñ eline esir tüşti, yerli sakinler esir oldı. Tahliye meseleleri çoq zor edi, insanlar qayda keteceklerini, nasıl keteceklerini, nasıl çıqacaqlarını ve ilâhre bile bilmey ediler. Ve işte bu şaraitlerde insanlarğa yardım etken, hususan Mariupol sakinlerine yardım etken bir çoq diger insanlar meydanğa keldi. Demek istegenim, bu yayınımız çerçivesinde biz. bir türk iş adamı ile türk iş adamı ile körüşecekmiz, onen laf etecekmiz ve hususan, demek, Mariupolde yaşağanlar, Mariupolde yüz bergen adiseler, bular etrafında yayınımız alıp barılacaq. Bilesiñiz, zaten yayınımızğa qoşulacaq İsmail bey Hacıoğlu, anda Mariupolde yekâne böyle bir caminiñ Tesisçisi ve qurucısı özü ola. Onıñ teşebbüsi ile, demek, böyle bir cami qurulğan edi, hususan türk mimarisi ile qurulğan bir cami edi ve o, ruslarnıñ eline tüşti. Atta onıñ azbarına Mariupol bombalandırğanı vaqıt bir bomba bile tüşken edi, sayğılı Arqadaşlar, o sebepten, yani bu ve diger meselelerni yayınımız çerçivesinde laf etecekmiz, muzakere etecekmiz ve, demek, bu ikâyeni diñleycekmiz. Sadece şimdi tehnikiy taraftan bizim muarrirlerimiz yayınımızğa qoşulacaq musafirimizni bağlamağa tırışa ve biz onı bağlağan soñra, demek, yayınımızğa devam etecekmiz. Bağışlañız, mında bazen işte Telegramda meraqlı böyle haberler köresiñ, bir taraftan işte rus işğalcileriniñ bazı vilâyetlerde yapqan faaliyetlerini köz ögünde bulundıracaq olsaq, işte böyle atta komik adiselerge bile tüşeler ve Ukraina zaten işte çoq kreativ bir millet. Er, deral böyle bazı işte vaziyetlerni, komik adiselerni alıp böyle memçikler yapalar. O sebepten olarnı körgen vaqıt insan böyle külesi kele. Amma biz şimdi tehnikiy açıdan bizim musafirimizni bağlamağa tırışacamız, sayğılı dostlar. Ğaliba bir qaç problem meydanğa keldi. Men ise hatırlatmağa isteyim ki, siz bizim yayınlarımızğa daima qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız, işte, YouTube saifemizge abune oluñız çağıruvında buluna. Bizim yayınlarımız em YouTube vastası ile canlı yayında alıp barıla, em ATRniñ resmiy saifesinde, em de uyduda. O sebepten bizni em uydudan, em resmiy saifemizden, em de imkânıñız olsa, elbette ki, VPN-iñiz olsa, YouTube vastası ile seyir ete bilesiñiz bizni, yayınlarımıznı Köre bilesiñiz, dostlar. Ve, demek, bugünki keliñiz soylu olsa, musafirimizni bekler ekende, bugünki haberlerni biraz laf eteyik, haberlerni biraz muzakere eteyik. Ve bugünki böyle esas haberler sırasında Rusiyeniñ işte bu burâtlardan ibaret olğan bir batalyon qurğan eken, anda Burâtskiy batalyon dep adlandırğanlar, anda, amma anda Şimaliy Koreyadan askerler bar eken, olardan işte on sekizi artıq firar etti ordudan, yani qaçtı degen böyle haberler peyda ola. Zaten keçenleri Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy, hususan soñki bu künleri, Şimaliy Koreyanıñ aman-aman işte bu cenkke qoşulğanını ve büyük cenk, şaraitlerinde, demek, böyle Rusiyege eñ çoq yardım etken devlet olğanı içün artıq Şimaliy Koreyanıñ da cenkke kirgeni añlamına kelgenini Ukraina prezidenti beyan etken edi. Zaten bilesiñiz, Şimaliy Koreya da çoq böyle otoriter ve çoq böyle diktator devleti ve bu sebepten olarnıñ böyle diktatorlar klubı degen bir Terim bar, böyle bir ifade, bir ibare bar ve işte Şimaliy Koreya da Rusiye Federasyonına destek bere. Bu destek işte arbiy-tehnik destegi ola bile, işte keçenleri ruslarğa böyle mühimmat ve mermi tedarikini yaptı Şimaliy Koreya, em de aynı zamanda işte ruslar da olarğa farqlı diger kerekli işte şeylerni bereyler, olar sırasında eçkilerni bergen ekenler keçken Bir qaç ay evelsi 200 dane eçki yollağan işte Rusiye Şimaliy Koreyağa mermi qarşılığı mermi bergeni içün Şimaliy Koreya Rusiyege yani bu tür barterler, bu tür ilişkiler, munasebetler bar Rusiye ve Şimaliy Koreya arasında. Aynı zamanda zaten Rusiyeniñ eñ büyük destekçileri sırasında bu bütün bu Rusiyeniñ devrim kerçekleştirmek içün ya da özüniñ totalitar iqtidarını elde tutmaq içün destek bergeni memleketler, İran olsun, Şimaliy Koreyanı zaten aytıp keçtik, işte, Çin de bir taraftan Rusiyege yardım ete, amma Çin mında onıñ biraz strategiyası, mında, işte, baqışları tamamen farqlı, mında daa çoq Amerika Birleşken Devletleri ile olğan reqabeti ile alâqalı olğan bir şeydir bu. Aynı zamanda, işte, Rusiye bu Global South degen bir terim bar jeopolitikada, bu global, globalnıy yug, işte cenübiy, global cenüp degen böyle memleketler arasında Afrika ülkeleri olsun ve ilâhre, hususan Rusiyeniñ parasına ve Rusiyeniñ mahsulatlarına muhtac olğan devletler oña yardım eteler ve işte böyle bir destek bereler. Destek bereler, sayğılı arqadaşlar. Yani bu kibi vaziyet, ne yazıq ki, bar. Rusiyege işte destek bergen memleketler de bar. Aynı zamanda bu sanktsiyalardan qaçmaq içün Rusiyege eki qullanımlı işte mahsulatlar ve tecizatlar olsun, işte, demir qısımları, parçaları, silâh içün, işte, Rusiyeniñ ihtiyacı olğan parçalarnı farqlı, işte, yollardan kirsetmek içün shemalarnı qullanğan memleketler de bar. Yani o, o sebepten, körgeniñizge köre, sayğılı arqadaşlar, demek, Rusiyege destek bergen ve Rusiyeniñ tarafında atta cenkleşmege azır olğan bu bir qaç tane, bir qaç on tane asker olsa da, olar da zaten qaça degen böyle Haber bugün kelgen. Bu aqta Ukraina. Ukrainskaya pravda matbuatına Ukraina istihbarat hızmetlerinde olğan ceryanlarına tayanıp bildirdiler böyle malümatnı. Yani taqip etecekmiz. Men bu yayınnı, işte, sizlerge bir anons berdim yayınımızğa qoşulacaq musafir aqqında. Onı selâmlamağa artıq azırmız, dep ayta rejissörlarımız, iş adamı, cemaat erbabı İsmail bey Hacıoğlu bizle canlı bağda. İsmail bey, merabalar, selâm aleyküm. Matbuatına Ukraina istihbarat hızmetlerinde olğan larına tayanıp bildirdiler böyle malümatnı. Diycekmiz. İşte, sizlerge bir olacaq musafir aqqında ayta rejissörlarımız, iş adamı, cemaat erbabı İsmail bey Hacıoğlu bizle canlı bağda. İsmail bey, merabalar, selâm aleyküm. Ğaliba bir tehnik problemler bar. Men özümiñ sesimi şimdi eşittim. Ümüt etem ki, şimdi çezilir bu mesele, çünki E, ğaliba bir tehnik problem bar, şimdi çezmege tırışırmız, sayğılı arqadaşlar. Ve ümüt etem ki, musafirimiz yayınımızğa qoşulır, çünki bu Müim bir noqta. Men pek istegen edim İsmail beynen yayınımız çerçivesinde laf etmege. Zaten sizlerge de añlatacağı, menim fikirimce, çoq şeyler bar. İşte, keliñiz, biraz bekleyik onı, belki de yayınımızğa bağlanır ve bu tehnik problem şimdi çezilir dep ümüt etem. Yoq, daa, ğaliba, problem çezilmedi. Ne yapalım, yani şimdi tehnik problemler bar, ola, daima bizde de bir çoq defa olğan edi, amma mında, işte, biz Tehnikanen çalışqanımız içün yayınlar çerçivesinde böyle problemler ola bile, lütfen qusurımızğa baqmañız, işte, çezilir dep ümüt etem, çezilmese de nevbetteki yayınımız olacaq, nevbetteki yayınımızğa devam etermiz ve nevbetteki bizim musafirimizni yayınımız çerçivesinde selâmlar ve qarşılarmız. İşte, İsmail bey, meraba, duyamısıñız şimdi? Meraba, meraba, iyi akşamlar Çok şükür, duyuyorum. iyi akşamlar. Nasılsınız? Hoş geldiniz yayınımıza. Çok teşekkür ederiz katılım sağladığınız Teşekkür içün. ederim. Hoş bulduk. Sizleri sormalı. İyiyiz, teşekkürler. Mücadeleye İsmail Bey, devam ediyoruz. Savaşı kazanmayı bekliyoruz. İnşallah. İsmail Bey, ben Kırım Tatarca konuşsam bir sorun olur, olur mu? Anadolu Türkçesi mi uygun sizin için? Nasıl yapalım? Olmaz olmaz sorun yok. Aa, İsmail O Bey, da bizim dilimiz. Evet, çoq doğru. İsmail bey, işte, men bizim seyircilerimizge sizden biraz bahsettim amma, işte, men hususan siziñ ikâyeñizni bugün yayınımız çerçivesinde añlatmağa istegen edim bizim seyircilerimizge. Keliñiz, işte, Mariupolden başlayıq. 2022 senesi Mariupol quşatması, ruslarnıñ saldırısından başlamağa isteymiz, çünki biz sizi Kütleviy işte bu büyük cenk başlağanından soñra işte tanıdıq, çoq da memnün oldıq, ayrıca işte insanlar ve ilâhre. Siz nasıl bu cenkni qarşıladıñız, bir türk vatandaşı olaraq, amma aynı zamanda ömrüniñ işte bir qısmını Ukrainada keçirgen bir insan olaraq? 26 senedir ben Ukrainada yaşıyorum. Mariupol şehri bizim ilk geldiğimiz şehir. Orada genelde şeyimiz geçti, hayatımız geçti. Hı hı. Bu e, 2000, 2014 yılına kadar her şey çok süperdi. E, Ukrayna'da herhangi bir sıkıntı yaşamıyorduk. E, 2014'te başlayan Rus işgali işte 2022'de daha şiddetli bir şekilde e, Mariupol şehrini 24 e, Şubat'tan sonra bombalamaya başladılar. Bütün hayatımız değişti yani. Bütün e, Ukrayna'daki yaşadığımız o mutlu hayat işte halkımızın e, yaş, e, ekonomik sıkıntıları olmayan e, e, Ukrayna'daki hayat Ruslar gelene kadar çok güzeldi. Hı hı. O Ruslar geldikten sonra e, sizin de siz de aynı bizim gibi hep hep beraber yaşadığımız sıkıntılar başladı Ukrayna'da. Yeah. E, Mariupol şehrinde bizim camimiz var. E, e, o caminin e, bahçesine bombaladılar. İşte cami taradılar Ruslar. E, biz bunları e, e, tahliye süresince saklamaya çalıştık. Saklamaya çalışmamızın sebebi. Orada yaşayan insanların e, ailelerinin olaydan dolayı etkilenmemeleri içindi. Hı hı. Ama tabii e, çok acı şeyler, çok kötü şeyler yaşadık. Yani e, Ya mına e, Rusların Rusların yaptığı zulümleri e, canlı canlı yaşadık. Ya mına, İsmail bey, şunı soramağa istegen edim. Mariupol zaten çoq ağır bir noqta. Mariupol zaten rus işğalcileri 2014, 15 seneleri işğal etmege tırışqan ediler, amma o vaqıt bunı yapıp olamadılar. Mına 2022 senesine kelgende is etile edimi ruslarnıñ saldırıcağı? Yani çünki er kes laf ete edi 140 biñ asker sıñırlarda toplanıla ve ilâhre, ilâhre dep, amma soñuna qadar er kes buna inanmay edi, yani buna hiç kimse inanmıyordı. Siz hissediyor muydunız işte rusların saldıracağını, özellikle Mariupol'ü ele geçirme girişimleri olacağını? Biz e, Mariupol'un e, Ruslar tarafından saldırıya uğrayacağına inanmıyorduk. İnansak e, Mariupol'a yatırım yapmazdık. Mariupol'da e, Ukrayna askerleri çok sıkı bir e, e, kuşa e, güve, şey sağlıyorlardı. Yani savunma. E, Mariupol'un e, Mariupol 2014 senesinde şehir teslim olmadı. E, teslim edilmedi mi? Mariupol'u teslim etmedik. O tarihte de ben orada o savaş e, e, Mariupol işgali e, provası olduğu zaman oradaydım. E, Ukrayna'nın o zayıf haliyle Mariupol'u Rusya'ya teslim etmeyen Ukrayna'nın bu güçlü haliyle e, Rusya Mariupol'u tes teslim etmeyeceğine, Rusya'nın da Mariupol'a saldırmaya cesaret etmeyeceğine inanıyorduk. Yani hiç öyle bir inancımız yoktu. Ama tabii e, e, birden baktık ki hiç öyle inandığımız gibi değilmişler. Ruslar e, çok şiddetli bir şekilde saldırdılar. E, Kırım tarafından e, Kırım tarafından şehre şehrin güvenliği çok iyi sağlanmadığı için o taraftan şehri işgal etti. Ağırlıklı o taraftan işgal ettiler. Çünkü diğer taraflarda e, şehrin öyle bir savunma sıkıntısı yoktu. Onun için e, biz de şok olduk bu saldırıdan. Yani Rusya'nın bu cesareti nerede bulduğundan e, şok olduk. Mına ilk künlerni hatırlaycaq olsaq, siz nasıl qayd eter ediñiz bu ilk künlerni? Çünki çoq zor asıl da aylar yaşadı Mariupol, aralıqsız bombardımanlar yaşadı. Siziñ de zaten Mariupolde çoq sayıda tesisleriñiz bar edi, inşaa binalarıñız bar edi, işte mal-mülküñiz ve ilâhre. Añlağanım qadarı ile epsi anda qaldı, ya işte yoq etildi, ya imha etildi, ya bombalar altına tüşti. Yani bu aqta tarif ete bilesiñizmi? Bizim bizim Mariupolda savaştan önce e, organize sanayi bölgesi e, kuruyorduk. O organize sanayi bölgesinde bana ait de bina vardı işte. Asansör e, fabrikası kuruyorduk orada işte. Hı hı. Asansör imalatı e, yapacaktık. Yani Ukrayna'ya sattığımız için daha önce Ukrayna'da asansör ticareti yapıyoruz. Ayrıca inşaat yapıyoruz. Hı hı. Bir de yeni baş e, bitmiş bir inşaatımız vardı. Orada satılmamış dairelerimiz, dükkanlarımız. E, yeniden yeni başladığımızda şehir merkezinde camiye yakın bir noktada bir binamız vardı. O da ikinci, iki katını atmıştık. Öyle devam ediyordu. Biz e, tam hızla devam ediyorduk çalışmalarımıza. Depolarımız asansör ve yedek parçası doluydu. Bizim binalarımızı vurdu. Bite, e, şeydeki bitmiş binayı vurdular. E, depolardaki olan her şeyi çaldılar, talan ettiler. Ben amcam vefat ettiği için savaştan önce Türkiye'ye gitmiştim. O Türkiye'ye gitmiştim. Türkiye'den döndüm. Bir daha Mariupol'a giremedim. Bu sefer e, ailem, çocuklarım falan Mariupol'daydı. Arkadaşlar da oradaydı. Hı hı. Şehir artık kuşatma altına alındı. Biz giremedik şehire. Bu sefer e, şehirden e, çıkması gereken insanların tahliyesiyle uğraşmaya başladık. Bize, e, devlet de bize o görevi verdi. Biz de o görevi e, binaen şehirde e, yaşanan sıkıntıları zaten orada e, cami mevcut caminin de dernek başkanı benim ayrıca o camide insanları topladık. E, yani e, hiç beklemediğimiz bir e, şeyi yaşadık Mariupol'da. Çok Hı-hı. büyük sıkıntılar yaşadık. Yani çocuklarımızın benim çocuklarımın olduğu bina bombalandı. E, o bombalanmış e, binanın altındaki bodrumdaydı benim çocuklarım. Yani Hı hı. E, Çok büyük acılar yani o insanlar e, o acılar o sıkıntıları yaşamayanlara çok şaka gibi geliyor bu işler aslında. Evet. Ya cami ayaqta mı şu an, yani o nasıl alda? Ve menim añlağanıma köre, Mariupol qoşatılğanı vaqıt cami aynı zamanda böyle bir tahliye merkezi olaraq da iş köre edi, sığınaq olaraq iş köre edi. Anda sadece müslimanlar degil de, bir çoq diger insanlar da işte saqlana ediler, doğrumı? Bizim e, camide Diyanet İşlerine Başkan, Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı imamımız vardı camide e, hocamız. E, onu e, onunla beraber oradaki insanları caminin bahçesinde topladık ve caminin katlarında Kur'an kursu olan kat, e, lojman olan kat ve diğer e, ibadet edilen ibadethanenin olduğu kısımda e, onları e, e, kalmalarına yardımcı olduk. O yakında bir tane kilise vardı. O kiliseye sokmadılar insanları. O Ukraynalı e, Hristiyanları da yani orada şey gözetmedik. İnsanları is, e, iskan ederken e, hangi dindendir, hangi mes dildendir, mezheptendir öyle bir şey gözetmeden kim ihtiyaç duyduysa kadın ve çocuklar camide kaldılar. Camide yataklar olmadığı için o yerde halıların üzerinde yattılar, dinlendiler. Yani orada e, ve caminin e, çayhanenin altında e, su deposu var. O e, su sıkıntıda yaş sıkıntısı da yaşamıyorduk. O depoda devamlı su olduğu için. Or çayhanede e, hoca e, ve arkadaşlar orada e, kalanlara yemek pişirdiler. O Ukra Ukrayna Emniyet Müdürlüğü'nün oradaki yetkilileri bir de askerler bizim camideki insanlarımıza gıda getirdiler. Kuru gıda işte e, orada yaşayan insanlar e, şeysiz kalmasın diye. E, tabii caminin bahçesine şey düştü. E, havan topu mermisi. Hı hı. Caminin alt kısmına havan topu mermisi düştü. Caminin cenaze e, musalla taşının olduğu bölgeye havan topu mermileri düştü. Cami binası, caminin kendi binası e, uçak savar mermilerinden falan hasar aldı. Ama öyle yıkıcı bir hasar almadı tabii. E, sonradan camiden insanları biz orada topluyorduk. Oradan tahliye ettiğimiz insanları otobüslerimizi oraya sokamadık. Sokamayınca bu sefer sivil araçlarla insanları otobüslerin olduğu noktalara kadar tahliye ettik. O o son orada kalan bir bekçimiz vardı camide kaldı. Sonra caminin e, şehir işgal edildiği zaman e, Rus birliklerin arasındaki e, Ermeni askerler camiyi taradılar. Yani camiye e, gel, gelişi güzel ateş ettiler. Caminin cephesine mermerleri işte bahçesindeki şadırvanı onlar hep delik deşik ettiler mermerleri. Cami öyle bir hasar aldı. Cami sonradan e, Donetsk'teki e, Donetsk'teki DNR'e bağlı olan e, DNR'in elinde olan cami, caminin yönetimi camiye el koydu. Raşit Bragin isminde e, Kazan Tatarı e, zaten o zaman da Ukrayna tarafını satmıştı. Cami onlar için e, hazır bir nimet oldu. E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, camiden alakalı e, hak, hak te, talep edince yani caminin e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Diyanet İşleri Başkanlığı'na ait olduğunu e, ona göre camiye camiye karşı herhangi bir hareketin yapılmasını camiye yapılan zararların tam, e, tamir edilmesini şey yapınca bu sefer e, Çeçenler e, cami tamir ettiler. Şu anda caminin o e, hasar alan yerleri tamir edildi. Cami onlar kullanıyorlar şu anda. Onların yönetiminde cami. Hı hı. E, bizden zaten kimse yok. Biz insanlar hep tahliye ettik oradan. Bir kişi kalmıştı. O da e, çıkmak istemediği için onu camiye bıraktık. Yani o da isteseydi onu da tahliye edecektik oradan. Hı hı. Ya bu cami asıl da siz qurğan ediñiz menim bilgenime qadar, doğrumı? Ne vaqıt qurulğan edi bu cami ve nasıl, yani qurulması ile alâqalı problemler yaşağan ediñizmi Ukraina iqtidarınen, yerli şuralarınen ya da yoq? Ve ne qadar zaman aldı bu cami qurulışınıñ biraz ikâyesini bizlerge añlatır mısıñız? Aynı zamanda adı Hürrem camisi, doğrumı? Sultan Süleyman ve Hürrem Sultan ismi, caminin ismi. Ee, cami 2001 senesinde e, 2000 yılında yaptığımız bir toplantıda karar aldık cami yapmak için Mariupol'da. Ee, ben e, caminiñ inşaatını ve yönetimini üstlendim. Arkadaşlar da ekonomik destek vereceklerdi. Kendi ekonomik destek, kendimiz aramızda topladığımız paralarla camiyi inşa ettik. 2001 yılında temelini attık. 2001 yılının sonunda temelini kazdık. 2002 yılda 2002 yılında inşaatına başladık. 2005 senesinde caminin inşaatı bitti. 2007 yılında resmi açılışı yapıldı. Orada yaşayan Türk iş adamları, Türkiye'deki iş adamı dostlarımızın destekleriyle camiyi bitirdik. Bitirdikten sonra açılışını da Türkiye'den gelen bir heyetten yaptık. Cami derneğin mülküdür. Cami yani özel mülktür şu şeyde evrak üzerinde. Kimse yani cami bizim iznimiz olmadan caminin bahçesine kimse giremez. Derneğin izni olmadan. Çünkü derneğin tapulu arazisindedir cami. Herhangi bir kuruluşa teslim edilmemiştir. Diyanet İşleri Başkanlığı oraya gelen din adamlarını Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yapmış olduğumuz sözleşmeyle Diyanet İşleri Başkanlığı'na Türkiye'den gönderilmektedir. Yani camiyi bugün oradaki Raşit Bragin ve onun yanındakilerinin camiyi kullanması uluslararası suçtur. Çünkü bizim iznimiz olmadan camiyi kullanamazlar. Cami devlet mülkü değildir. Yani orada herhangi bir devletin mülkü değildir. Caminin inşaatına niyetlendiğimiz zaman Ukrayna devleti bize yardım etti. Yani arsayı ücretsiz bize verdiler o araziyi. Hatta İliç fabrikasının genel müdürü fabrikada Müslümanlar çalıştığından dolayı bize inşaat malzemesi yardımı yaptı. Belediye önümüzü açtı. Her türlü yardımı bulundular. Orada bir merkez pazar yeri vardı. Santral Pazar Mariupol'un. Onun müdürü Zurab Gatamov isimli bir abimiz vardı. Onu da katletti Ruslar. O caminin izinlerine yardım etti bize. Cami yani sıkıştığımız yerde bize yardımcı oldu. Salih Can isimli büyük bir iş adamımız var. Şehrin en büyük iş adamı. O çok büyük destek oldu. Caminin dış yani biz kaba binasını bitirdikten sonra ince işlerini o finanse etti. Çevre düzenlemesini yaptı. Çok güzel bir camiydi. Mariupol Camisi sadece cami değil, Mariupol'un bir şey etiketi oldu. Mariupol'da cami açıldıktan sonra bütün evlenenler bütün o camide gelip resim çekinirdi. Tertemizdi. Her tarafı güllerle dikili. Bahçesinde çam ağaçları, işte dış çevre duvarının dışında meyve ağaçları olan çok da güzel, yeri de güzel. Yani güzel de yer verdi bize. Biz Ukrayna devletinin yönetimde çok mutluyduk. Yani Ukrayna devleti hiçbir zaman o az ilerisinde kilise de var bizim caminin hemen hemen bir 200 metre ilerisinde bir cami, oranın Mariupol'un meşhur kiliselerinden biri var. Devlet bizi her zaman korudu. Yani her zaman hiçbir zaman kimse gelip camimize ne taş attı ne de başka bir şey. Mariupol halkı da sahip çıktı. Yani Mariupol Müslümanları 5000'e yakın Mariupol'da Müslüman var. O Müslümanlar orada mutlu bir şekilde ibadetlerini yaptılar. Hiçbir zaman kimse onları ne engelledi. Ezan okumamızda da izin veriyorlar. Minaresi olan bir cami. Yani Türk mimarisinde zaten projesini ben çizdim. Biz Mariupol'da çok mutluyduk. Yani bizim Mariupol'da devletten, Ukrayna devletinden yana hiçbir sıkıntımız olmadı. Mında aynı zamanda şunı soramağa isteydim mına. Dernek dep aytasıñız da, esasen ne qadar sayıñız ne qadar edi Mariupolde Türkiye vatandaşlarınıñ olsun, işte azerbaycanlılar da bar edi, yani bizim türk milletlerimizden çoq sayıda insanlar yaşay edilermi Mariupolde, ki aytasıñız iç bir problem yoq edi, mutlu edik ve ilâhre, yani bu büyük bir toplum edimi? Mariupolda 47 tane Anadolu Türkü, yani Türkiye'den gelmiş Türk vatandaşı Türk vardı. Toplam Müslüman sayısı 5000 civarında. Kazan Tatarları, Kırım Tatarları, Azerbaycan Türkleri, işte Ahıska Türkleri, Özbekistan Türkleri, o pazarda iş yapan Afgan Türkleri, ayrıca Müslüman olan Ukraynalılar vardı, işte Araplar vardı, Arap ülkelerinden gelen vatandaşlar vardı. Mariupol'daki toplam Müslüman nüfusun sayısı 5000 civarında. Yani bunların. En fazla Türk soylu şey Azerbaycanlılar vardı Mariupol'da. Yani Türk soylu sayısında sayıya vurduğunuz zaman en fazla Azerbaycan Türkleri. Sonra Kazan Türk'ü de çok vardı. Kazan Tatarı da çok vardı Mariupol'da. Mariupol'un dışında Kırım'dan Kırım Tatarları sürgün edilmiş Kırım Tatarlarının bir kısmı sürgünden geri geldiği zaman Mariupol'a yerleşmiş olanları vardı. Ve hatta Mariupol'da eski Donetsk eyalet bölge başsavcı yardımcısı vardı. Abdurrahman İzzetov, o da Kırım Tatarıydı. Yani o da Kırım Tatarı, yani Mariupol Türkleri ve Müslümanları bu şekildeydi yani dağılımı. Ve bu insanlar özellikle işlerinen oğraşa edi, anda yaşay edi ve iç bir problem yoq edi. Soñra işte büyük cenk başladı. Ruslar hususan Mariupolge ilk böyle saldırılarnı yapmağa başladı. Bu tahliye vaqtı aqqında bizlerge tarif ete bilesiñizmi? Yani insanlarnıñ tahliyesi nasıl kerçekleşe edi? Zor edimi Mariupolni terk etmege ilk künleri ve ilerisi künleri? Çünki böyle bir adiseler olğan edi, insanlar Mariupolden çıqqanı vaqıt otobüslernen, askerler, rus işğalci askerleri otobüslerge bile böyle sivil insanlarğa ateş aça edi. Bu doğrumı bu alınğan? Çünki o vaqıt o qadar çoq bilgi ve malümat kele edi ki, yani neyin doğru, neyin doğru olmağanını ayırt etmek çoq zor ola edi. Bu aqiqat edimi, siz nasıl hatırlaysıñız bu tahliye periodını? Şimdi biz devlet Türkiye Cumhuriyeti Devleti bütün ülkelerin konsoloslukları, büyükelçilikleri kapandı, kaçtılar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin büyükelçiliği ve konsolosluğu kapanmadı. Sürekli 24 saat çalıştılar. Bize de bizlere de sahadaki tahliyeyi kontrol tahliyeyi tahliyeyi idare etmek görev verdiler. Ben o Mariupol bölgesi, o bölgedeki insanların tahliyesi, işte bize yakın olan Zaporoj'la Mariupol arasındaki bölgenin tahliyesinden ilgili ben o şey yaptım. Donetsk'e kadar olan kısım, işte Kırım'a doğru, Herson'a doğru olan kısımlar falan. Biz otobüsleri Mariupol Belediyesi'nin de belediye eski belediye başkan yardımcısı Mariupol'un Mariupol reyonunun başkan yardımcısı şu anki meclis başkan yardımcısı Stepan Mahma isimli Urum Urum'la beraber o şey Ukrayna devletini temsilen biz Türkiye devletini temsilen oraya giden tahliye operasyonundan şey yaptık. Yani insanları nasıl toplayacağız, nasıl şey yapacağız. Önce bizim kendi otobüslerimiz, Türkiye'den gelen otobüslerimizi de onların hazırladığı konvoyun içine kattık. Şeye doğru yola çıktılar. Mariupol'a doğru yola çıktılar. Otobüsleri Obuhov'u geçtikten sonra otobüslere ateş açtılar. Obuhov diye bir şehir var Zaporoj'a bağlı. Oraya geçtikten sonra otobüslere ateş attılar. Otobüsler geri döndü. Oradan arka taraftan tarlaların içinden çünkü o geldikleri yola dönemediler. Oralardan Dnepro şehrine döndüler. Sonra ikinci bir tahliye operasyonu yaptık. Şey yani niyetlendik. Gene o tarafa otobüsler hazırlandılar. Gene devam ettiler. Bu sefer Tokmak'a da gittik. Tokmak'tan geri dönmek zorunda kaldık. Üçüncü geri döndükten sonra ertesi gün yeniden denedik. Berdyansk'a da gittik. Berdyansk'ı geçtik. Yeniden bizi sahaya salmadılar. Geri otobüslerimiz geri geldi. Bu sefer bizim otobüste o çok fazla araçtan oluşan kafileyi bu sefer böldük parçalara. Bizim otobüsümüz, bizim şoförler, işte birkaç tane de onların araçları yeniden denedik. Manguş'a da gittik. Yani Mariupol'a 25 kilometre kalan mesafeye kadar otobüs gitti bizim araçlarımız. Manguş'tan bizi geri çevirdiler. Hatta şeylerle görüş o zaman işte Dışişleri Bakanı ve Milli Savunma Bakanı Türkiye'nin şeyle konuşuyor işte Rusya Dışişleri Bakanı, Rusya Savunma Bakanı ile işte araçların olduğu yerleri bildiriyoruz biz. Onlar ona göre. Rusya Dışişleri Bakanı devamlı sürekli aldattı herkesi işte yok işte öyle bir şey yoktur biz araçlara izin veriyoruz. Yani bizim araçlarımız direkt bizim araçlarımıza ateş açtılar insanları araçlara yerleştirmediler. Hatta bakanlara söylediğimizde işte araçlarımız şu anda Manguş'ta orada Mariupol'dan insanları araçlarla taşıyalım Manguş'a Manguş'ta yükleyelim onları onu da kabul etmediler. Çünkü Ruslar Mariupol'daki sivil insanların Mariupol'dan dışarı çık yere başka ülke vatandaşları olan sivillerin dışarı çıkarılmasını kabul etmiyorlar. Çünkü onlar için çok önemliydi. Onlar şehri teslim alabilmek için oradaki sivil insanları kendilerine şey olarak kullanacaklardı. Kalkan olarak. Yani işte Ukrayna askeri şehirden çekilsin, işte biz bu sivilleri salalım gibi şeylerdeydiler. Çünkü biz Ukrayna tarafından, Ukrayna askerleri tarafından bizim araçlarımız, konvoylarımız herhangi bir şey görmedi. Yani zarar görmedi, bekletilmedi. Zaten Ukrayna tarafına biz insanları oradan getiriyoruz. En son işte 14 Mart olması lazım. O tarihte ise şey bizim Türkiye Türkiye Cumhuriyeti Devleti Rusya'ya bildirdi ki bu cami bizim kendi bölgemizdir, sahamızdır. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bağlıdır. Caminin etrafını işte caminin etrafını güvenlik altına alın. Ruslar bu sefer caminin olduğu bölgeye ateş etmeyi kestiler. Hı hı. Devlet bu işi müdahale edince işe. Ondan sonra bizim şeyler biz insanlara söyledik sivil araçlarla çıkın oradan. Önce bir şehirden Stepan Makmay'la görüştük yedik zırhlı araç bulabilirsek birkaç kişi o koridor Mariupol'un Kırım tarafından böyle bahçelerin arasından giden eski bir yol var. Oradan çıkışı denediler. Hı hı. Çıktı araçları taradılar. Onu da bildirince bu sefer orada da rahatladık. Yeniden Rusya'ya Türkiye bildirme yapınca oradan bize izin verdiler. Birinci gün işte 14'ünde bir araç kafilesi çıktı oradan çok yüksek miktarda. İkinci gün çıkan kafilede bizim oradaki vatandaşlar, camideki insanları da sivil araçlara yani küçük araçlarda her araçta 10 kişi, 12 kişi, 7 kişi yani çok yüksek arabanın içinde 4-5 kişi oturması gereken araçta 10 kişi oturarak o şekilde insanları oradan şeye kadar Berdyansk'a kadar çıkardık. Çünkü bizim araçlar Berdyansk'ta bekliyorlardı. Berdyansk'tan işte araçlara yüklendi insanlar. Ne kadar çıkarabildiysek araçlarda kalan boş yerlerde Berdyansk'tan çıkmak isteyen kadın ve çocukları yükleyerek Zaporoj'daki toplanma bölgesine getirdik. Oradan da araçlarımızı alıp onları kim nereye istiyorsa işte Vinitsa üzerinde Vinitsa'da bir durakla şey yani şey farklı şehirlerde şeylerimiz vardı bizim kamplarımız oralara insanları topluyorduk. Orada yemek, yatak, öğrenci yurtlarında falan yemeklerini de Türkiye Cumhuriyeti Devleti karşılıyordu. Devletin şeyleri orada personeller orada onlarla ilgileniyordu. İş adamları yani Türkiye Ukrayna'daki Türk iş adamlarının aracılığıyla tabii bunlar yapılıyordu. Büyükelçimizin kontrolünde, başkonsolosumuzun kontrolünde bu işler bu şekilde devam etti. Türkiye'ye gitmek isteyenler, Türkiye'ye, Avrupa'ya gitmek isteyenler de Avrupa'ya gidecekleri adrese kadar otobüslerle, trenlerle gönderildiler. Yani bu operasyonda da operasyon o bölgedeki yapılan operasyonda hemen hemen 18 bin civarında insanı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin organizasyonuyla kurtarıldı o bölgede. Büyükelçinin liderliğinde eski giden Büyükelçimiz Yağmur Bey'in liderliğinde bu iş yapıldı ve güvenlik büyükelçilik personelinin uyumadan çabalarıyla tabii herkes memnun olmamış olabilir ama genelde bu tahliye operasyonu çok başarılı bir şekilde bitti. Çünkü herhangi böyle bir şeye kazaya mahal vermeden çok önemli bir şey yaşamadan, sıkıntı yaşatmadan insanlara insanları oradan tahliye ettik. Bir Herson bölgesinde bir işte taranan bir aracımız oldu. Orada ölen insanlarımız oldu ama geri kalan bütün diğer yerlerde kurallı bir şekilde insanlara tehlikeye atmadan bu operasyonu yaptık. Yani burada operasyona katılan bir sürü şoför arkadaşlarımız, ondan sonra eski o savcı abimiz de o da zaten onu da otobüslerin içine koyduk görevli Hı hı. olarak gönderdik. Yani bir evrak yaptık, onu da gönderdik orada. O da sağ olsun orada yardımcı oldu bize. Başarılı bir operasyon oldu. Evet. Yani insanların Memnun olmayanlar tabii olabilir. Evet, ama biz e, ne, ne yaptığımızı, ne yaşadığımızı, nasıl bu organizasyonu yaptığımızı biz içinde olanlar biliyoruz. Yani insanlar e, tabii e, şeyle, o acıyla, o sıkıntıyla e, sitem edenler de oldu. Şey, e, mutlu olmayanlar da Aynen. olmuş olabilir tabii ama biz başarılı olduğumuza, e, canı gönülden yaptığımıza inanıyoruz. Ya mına İsmail bey şunı soramağa istegen edim. Bu Mariupol olayları olduğunda Türkiyede böyle bir algı bar edi, hususan bu Rusiyeniñ propagandası neticesinde, sanki dersiñ anda naziler bar, işte Azov taburı bar, işte bu insanlar yıllarca anda bulunğan insanlarğa böyle basqı yapqan, nazilik, ırqçılıq ve ilâhre, ilâhre yapqan ve ilâhre. Yani siz bu kibi bularnı körgen ediñizmi? Azov taburı aqqında ne tüşünesiñiz? Böyle, yani bu propagandağa siziñ cevabıñız ne edi? Azov taburundaki mevcut as, e, komutanların çoğundan bizim tan tanışıklığımız var. Çünkü aynı şehirde yaşıyorduk Mariupol'da. Sonuçta ben orada bir, bir sivil toplum önderi olarak e, belediyenin toplantılarına, bir sürü şeye katılan, oradaki organize sanayi bölgesinin kurucusu olarak ayrıca Eko Avrasya diye bir derneğin başkanı, Ukrayna başkanı olarak o yani o sürekli şeylerle içeceğiz. Azov taburunun e, Nazi ve faşist olması e, kadar gülünç bir şey bana gelmiyor. Çünkü ben bir Türk'üm. Azov taburu benden e, yani şey olarak bir muhatabiyetim kurmuyordu. Bana karşı bir sevgi dolu da yaklaşıyorlardı her zaman. Hatta o Prava Berik şey Prava Sektör diye bir e, parti vardı. Onun insanlarından bile biz çok içli dışlıydık çünkü. Yani sonuçta en Ukrayna'nın en radikal partisiydi. Onun insanları bile bize kötü. Hiç ben ben Ukrayna'da Nazi görmedim. Yani Nazi'nin dünyada Nazi'nin nasıl bir şey olduğunu çok merak ediyorum. Zaten her zaman söylüyorum. Biri bir yerde Nazi görmüşse bana göstersin. Ama dünyada Nazi Nazi'den daha kötü raşistler var. Ruslar var. Yani dünyanın dünyada milletin gözünün önüne, gözlerinin içine baka baka Mariupol'da on binlerce insanı katlettiler, sivili katlettiler. O sivil binaların hepsinin üzerine 24 saat, 2, 2 aydan fazla 24 saat uçaklardan bomba attılar. Hepsi sivil binalar, askeri binalar değil. Şehrin içindeki 2600 tane binayı yok ettiler şehirde. 10 bine yakın bahçeli evi yok ettiler. Bunlar e, bunların ne ha, sorarsan onlara buralarda askerler saklanıyordu. Ne kadar çok asker varmış Mariupol'da ki 12 bin tane bina da bu askerler saklanmış. Yani o 2600 tane binanın e, her birinde en az 80 daire var. E, sayın ne kadar Mariupol ne, nasıl bir acı yaşamış, nasıl bir yıkım yaşamış. Mariupol'da ben hiç Nazi'ye, e, Raşi, şeye rastlamadım ama Raşistlerin e, ne olduğunu Donetsk'te gördüm. E, göğsüme benim silahları dayamışlardı. Donetsk'te inşaatımı 2014'te elimizden aldıkları zaman. Onun için e, na, Nazi arıyorlarsa Rusya'ya baksınlar o Türkiye'de inanmayanlar. Türkiye'de zaten e, satın alınmış bir kitle var bu işlerle uğraşan işte e, e, üç kuruş para kazanacağız diye yalan söyleyen e, bilmedikleri haritada yerini göster desen Ukrayna'nın yerini bulamayacak adamların Ukrayna'yı anlatıyorlar. Yani İyi. e, bu, bu kesime inanan e, şeyler de oluyor ya tabii. E, dünyadan haberi olmayan insanları inandırabiliyorlar ama e, biz yaşadık Mariupol'da. Ukrayna'yı biz yaşadık. 26 senedir ben Ukrayna'yı yaşıyorum. Ukrayna'nın her karışını, karış karış bütün topraklarını bilirim. Ee, Ukrayna'da bir sivil toplum önderiyim. Yani Ukrayna'da tanınmış bir insanım. Ben Ukrayna'yı e, ben Ukrayna'da rastlamadım. Lvov'a da gittim rastlamadım. Çernovsi'ye de gittim rastlamadım. Çernigiv'e de gittim rastlamadım. Odessa'ya da gittim. Mariupol'da yaşıyordum zaten. Lugansk'a da gittim. Ben hiçbir yerde Nazi'ye rastlamadım. Nazi neredeyse onu aslında göstermelerini isterdim yani. Ben de e, görmek istiyordum bu Naziler nasıl birileridir. Ben de merak ediyorum. Hiç görmedim yani. Keşke gösterselerdi. Ama aynı zamanda işte şunu da sormağa isteyeyim. Bu Türkiye'de ne yazık ki, Türkiye'mizde ne yazık ki bu propagandağa maruz qalğan çoq sayıda insan var ve hususan bazı anti-Amerikancı işte insanların keyifleri anti-Amerikan işte söylemleri. problemler ve saire insanları böyle Rusiyege sempati duymağa itey. Siziñ fikiriñizce, yani bunen nasıl küreşmek mümkün, neden sebep böyle ola, nasıl etip Ukraina pozisyonını eşittirmege mümkün ve bu asıl da kütleviy böyle büyük bir problemmi, değilmi sizce? Şimdi Türkiye'de Rusya denen devlet bir şer devlet. Yani bu tarihten beri, kurulduğu günden beri eşkıyaların eşkıyaların kurmuş olduğu, Moskova'da kurmuş olduğu bir şey, eşkıyaların devleti. Yani bugün Rusya devleti olmuş, o tarihte olmamış bir devlet. Şimdi e, bu devletin e, dünya dünyada ayakta durabilmek için harcadığı e, tanıtım fonu diye bir parası var. Yani bir para harcıyor. 300 milyon dolardı en son e, işte yurt dışında Rusya'yı tanıtım tanıtmak için fon. Rusya'nın neyini tanıtmak için? Rusya'nın e, rezilliklerini, Rusya'nın e, e, yaptığı uluslararası e, suçları, işlediği insan hakları suçlarını bu, e, ve ülkesinde yaşayan insanlara yaptığı zulümleri üzerine bir, bir şey örtebilecek bir perde yaratmak. Yani bir basın şeyi kendine oluşturmak. Onun için de Türkiye'de Türkiye'de satın aldığı, Türkiye'de Alexander Dugin denilen Rusya'da yaşayan bir tane e, şey üniversite şey hocasının bir, bir fikir adamının diyelim yani onun e, tabi ona tabi olan bir ekip var Türkiye'de. Aydınlık grubu, Sputnik grubu, bu tip grupların işlerine Türkiye'deki e, e, basın yayın organlarına reklam topluyorlar. O reklamları e, diyorlar ki işte bizim Rusya'nın aleyhine program yapmazsan işte size reklam veririz. Onlar da de, tele, e, basın yayın organları reklamla ayakta durduğu için Rusya'yı eleştiren programlar yapmamaya çalışıyorlar. Yani bugün eski emekli olmuş e, askerler bile e, Rusya'yı tutabilen, e, Rusya'nın tarafını tutan şeyler yapıyor. Geçen bir emekli askerin yapmış olduğu şey yayın var. İşte 680 tane Ukrayna'nın uçağını Rusya düşürmüş. Savaş uçağını. 750 bin Ukrayna askeri hangi ölmüş tarihte dedi. 680 tane savaş uçağı oldu? Evet. 12 bin tane mi işte 25 bin tane mi drone'unu düşürmüş. İşte 8 bin tane 6 bin 8 bin tane mi ne e, tankını parçalamış Ukrayna'nın. 750 Yok bin etmiş. Ukrayna askerini öldürmüş. 750 bin. 750 bin Ukrayna askerini öldürmüş. Yani işte böyle böyle e, ruhunu e, üç kuruş para kazanmak için satan insanlar var. Yani e, bunlar bunlar dünyanın her yerinde var ama bunun karşısında yani bunların yaptığı yanlışları, bunların dediği yalanları çürütecek e, baş, bir bütçe yok. Yani Ukrayna bir şey yapmıyor. Ukrayna da kendini tanıtması lazım. Ukrayna da kendini anlatması lazım. Ukrayna'nın Bu o kadar burada parası sadece yok yani propagandaya İsmail Bey. yani düş, Maalesef. düşmanın e, düşmanın düşmanın senin için kötü şeyler ke, ke, şeyler yaparken senin de ona karşı sadece cephede savaş olmuyor. Savaş her yerde olması lazım. Yani Kesinlikle. savaş e, cephede savaşarak bu iş savaşı kazanamazsın. Tanıtacaksın, güzel anlatacaksın. Ukrayna'daki gerçekleri dünyaya anlatmak için. Dünyaya anlatabileceğin en kolay, en yakın yerde Türkiye. En rahat, en kolay anlatabileceğin yer orası. Türkiye'de sen de basına şey yapacaksın, gideceksin. Sen de mücadeleni vereceksin. Burada bir eksiklik var yani. Bu eksikliğin giderilmesi lazım. Ben e, e, yoksa Türk halkı Ukrayna'nın Ukraynalıların daha çok dostudur. Türk halkı Rusların kendilerine yaptıkları zulümleri unutmazlar. Türk halkı biliyor ki e, Ermenilerin 580 bin Türk'ü katlettiği zaman arka, onlara o silahları verenlerin kim olduğunu, onlara o Türkleri katlettirenlerin kim olduğunu e, şey biliyor, Türk halkı biliyor. Türk halkı biliyor. Rus harbinde Rusların Türklere yaptıklarını biliyor. Türk halkı e, Yunanistan'da Mora Yarımadası'nda katledilen Türkleri Rusların organize ettiği bir katliam şebekesinin katlettiğini, Bulgaristan'daki çeteleri kimin beslediğini, Bulgaristan'daki Trakya'daki Türkleri katlettirirken kim o çeteleri beslediğini biliyor. Bosna Hersek'teki e, Müslümanları Türk diye katleden e, Sırplara kim destek verdi daha yeni o bu Türk halkı bunu biliyor. Ama bunu hatırlatmak lazım. Yani unutuluyor. Yeni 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 gelen yetişen nesil e, te, bu, bu dünya televizyon e, basın yani bu internet dünyası hayat e, herkes elinde telefon akıllı telefon hepimizin elinde yani sadece şeylerin değil, nenelerin, dedelerin de elinde oradan hayatı seyrediyor. Biz oraya doğru bilgileri aktarmazsak düşman millete milletin görmesini istediği bilgileri aktarır. Aktarıyor da ve başarılı da oluyor bakıyorsunuz yani kendi lehinde konuşturdu. Yani bir e, emekli komutanın böyle bir şeyi söylemesi, anlatması yani e, şeyin bittiği yer yani akıl insanın aklı duruyor diyor ki diyorsun ki yani böyle bir komutan Türk e, e, Silahlı Kuvvetleri'nin eğitim sisteminde yetişmiş bir insanın Rusya'ya taraf olması çok acı bir şey yani çok acı. Ve bu üniversitede hocalık yapıyor bu komutan şimdi. Evet. Yani onun için Ukrayna Ukrayna kendi eksikliğini de gidermesi lazım. Maalesef bu büyük bir sorun. Kendine professor dep aytqan, amma Ukrainağa iç bir vaqıt kelmeyip, oturıp Ukraina aqqında işte izaatlar, yorumlar yazğan kişiler fazla ve bizler de olarnen elimizden kelgence işte mücadele etemiz. Amma mına işte keliñiz başqa beş daqqamız qala, Türkiyeniñ devlet pozisyonını nasıl değerlendiresiñiz, sizge nasıl körüne? Çünki men aqılımda, siznen bir intervyü yapqanımızda degen ediñiz ki, işte türk uçaqları olğanından sebep ruslar işte havalimanını bombalamadı cenk başlağanında. Bu malümat doğrumı? Yani genel olaraq Türkiyeniñ pozisyonını bu Rusiye-Ukraina cenkinde nasıl köresiñiz? Bir dört daqqamız bar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü tanıdığını her zaman Cumhurbaşkanımız söylüyor. Evet. Ukrayna'nın en büyük havaalanının e, bugün e, sapasağlam ayakta kalmasının sebebi bizim orada duran uçaklarımızdı. Bizim iki tane savaş uçağımız da orada bekledi. Askeri nakliye uçağımız. Ukrayna'nın Kiev'deki o Ukrayna'nın en önemli havaalanının bombalanmasının önüne geçti. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin uçağına bomba atabilecek kadar cesaret e, bu coğrafyada hiçbir devlette yoktur. Yani istedikleri kadar konuşsunlar, konuşurlar ancak onlar e, icraata geldiği zaman hepsi dökülürler. Çünkü Türkiye ile savaşmayı hiçbiri göze alamaz. Türklerle savaşmayı göze alamaz aslında. Şimdi e, Türkiye e, her ortamda, her uluslararası ortamda, her şey, her yerde bunu açıkça Türkiye'nin hem bakanları hem en büyük e, Türkiye'nin en, e, en üst makamı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan her zaman söylüyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Ukrayna'nın 1991 yılları, yılındaki sınırlarını tanır. Ondan sonra başka yani onu tartışmaya bile açmıyor Türkiye. Bunu tar onun tartışılmasına bile e, taraf değil Türkiye. E, artı e, bakanlarımız her ortamda bunu söylüyor. Türkiye'nin e, Türkiye'nin amacı e, Rusya ile Ukrayna'nın arasındaki savaşı Rusya'nın Ukrayna'ya işgalinin sona ermesi, Rusya'nın Ukrayna topraklarından çekilmesi, bu işin barışla sonuçlanması. Yani e, ne kadar az insan ölürse Türkiye o, o tarafta. Yani Türkiye bu savaşın uzamasından taraf değil. Bu savaşın bir an önce bitmesinin tarafı. Ama bu savaşın bitece, bitmesi için tek doğru şey var. Ukrayna topraklarından Kırım ve Ukrayna topraklarından bütün topraklardan Rusya'nın bütün askerleri çekilecek. Rusya Ukrayna'ya vermiş olduğu zararları ödeyecek. Yani bedelini ödeyecek. Öyle gelip Ukrayna'yı, Ukrayna'nın şehirlerini yok edecek, ederek, Ukrayna'nın masum insanlarını katlederek, katlettikten sonra da çizdim oynamıyorum diye bir şey yok yani. Çekilirken, çekildikten sonra da bu yaptığı, yaşattığı bütün her şeyi maddi ve manevi tazminatı ödeyecek. Türkiye de bunu söylüyor zaten. Türkiye'nin devlet yöneticileri de bunu söylüyor. Türkiye'nin başka bir şeyi yok yani. Hiç Türkiye'yi yalandan suçlamaya çalışıyorlar. İşte Ukrayna'da Türkiye'nin aleyhine bir şey yapmaya çalışıyor. Bir kesim var. Ee, Ukrayna'da Türkiye devletinin sanki başka taraftaymış gibi e, arkasından böyle iş çevirmeye çalışan bir kesim var. Onlar başarılı olamayacaklar çünkü e, bu her türlü ortamda en son Kırım Pırat şeyinde gene Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı gene söyledi söyleyeceğini dedi. Gene aynı şeyi söyledi. Türkiye Kırım Türkleri tarafını seçmiştir. Kırım Türklerinin tarafı Ukrayna. Hı hı. Kırım Ukrayna toprağıdır. Kırım Türkleri öyle kabul ettiği için ve Ukrayna'nın topraklarını komple geri verilmesi. Ukrayna'nın topraklarını tartışmaya bile açmıyor Türkiye. Bunu Cumhurbaşkanımız da en son şeyde söyledi. Ee, Türk'ün Türk bilinçli Türkiye'de yaşayan bilinçli Türk halkının da düşüncesi budur. Hı hı. Yani kendi ruhunu hiç kimseye satmamış Türk halkının düşüncesi budur. Ruhunu Rus'a satmış Türk halkın yani onlar içimizde çok azınlık ama. E, onların elinde bir basında daha çok çıkıp daha konuşabilme imkanları var. E, daha çok onlara yol veriyorlar. Onlar da azınlık olduğu halde çoğunlukmuş gibi görünüyor. Türkler, Türk Anadolu Türkleri, Türkiye'de yaşayan bütün Türk milleti yani başka etnik kökenden de olsa hepsi Ukrayna'nın dostudur. Ee, Ukrayna bizim e, kardeş ülkemizdir. Ukrayna 1 milyon 290 bin kendini Türk olduğunu kabul eden Türk'ün yaşadığı ama aslında 12 milyon Hazar Türk'ünün de yaşamış olduğu bir devlettir Ukrayna. Ukrayna Türk Devletleri Teşkilatı'nın gelecekteki üyesidir bana göre. Yani bugün nasıl Evet. Macaristan Türk Devletleri Teşkilatı'nın üyesi ise gelecekteki üyelerinden bir tanesi de Ukrayna'dır. Çoq güzel bir fikir ifade ettiñiz. Çoq sağ oluñız, İsmail bey. Yayınımızğa qoşulıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün çoq memnün olduq sizi kördüğümüze. İnşallah bir soñraki programlarımızda körüşmek üzere. Teşekkür ederim. Sağ oluñ. Siz de İsmail Hacıoğlu bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. İş adamı, cemaat erbabı ve onıñ ile Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatını, hususan Mariupolde 2022 senesiniñ başından berli, fevralden berli yüz bergen adiselerni muzakere ettik. Men şimdilik sizlernen sağlıqlaşam, amma çoqqa degil, küçük bir teneffüs, Zaman informatsion programması, soñra bu studiyada musafirimizni selâmlaycaqmız. ATR ile oluñız. Körüşkence.